Саҥа сокуон ылыллаары турар тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта диэн. Ити тула дьүүллэһиигэ Үөһээ Бүлүү улууһугар Ил Дархан Егор Борисов бараһыртаҕына мэччирэҥ боппуруоһун ордук күүскэ туруорбуттара. Оччоҕун наука көрүүтэ мэччирэҥэ уонна бу олохтоохтор үлэһит дьон көрүүлэрэ мэччирэҥэ эмиэ бэйэ-бэйэлэрэ сибээстээх буоллаҕа дии. Мэччирэҥ хайдах буолуохтааҕый? Сылгыны сатаан үчүгэйдик бэйэбитигэр экономически барыстаах гына иитиэхпитин баҕарар буоллахпытына, мэччирэҥи таба туһаныы принциптэрин туһаныахтаахпыт этэ. Мэччирэҥи таба туһанан туран эптээх икинни кэҕиннэрбэккэ туһанан туран төһө ылгыны мэччирэҥ кэҕиннэрбэккэ туран төһө ылгыны иитиэххэ сөбүй диэн бэйэбитигэр сыал хадааччынан туруоран бараммыт бу былааннааһыҥҥа игин наада буолуохтаах буолла үлэлэспиппит. Ол үлэлээһиммит буолланаттан бу кылгы хукаа төһөнө аһылыгы аһырый диэн простой вопроска эппиэтээтэхпитинэ эрэ тахсар кыахтаах.